Oi, Gus, itu Sabdan bukan? Mano? Itu nah. Iyo, eh. Kalu dijingok-jingok caknyo tobat budak tu. Dak tau tobat nian apo ucak-ucak. Ai, dak kado koi, Mamang Sabdan tobat. Hah? Dak kado Mamang Sabdan jual tomat. Oi, tobat, oi, tobat, bukan tomat. Oh, tobat, dak kado pulo Sabdan tobat. Idak, kamu tu ngomongi aku apo? Cak maset aku dari tadi. Lah, sabar bae, Mang. Dak ado baru balik masjid lah nak marah-marah ni. Idak, kamu tu ngomongi aku apo? Idak do, kamu tu ngatoi aku apo dio? Cak kujingokke dari tadi, besek-besek ni. Idak, Mang. Kamu tu tobat nian apo idak? Apo nak ngeprank wong kampung be? Palak bapak kau ngeprank wong kampung. Siapo, Mang, yang ngompong? Astagfirullahalazim. Banyak-banyak nian aku sabar ketemu kamu ni. Maklum lah, Mang, pekak budak ni. Ah, samo iyolah kamu beduo tu. Ah, idak, Mang. Jadi apo gerangan kamu tobat ni? Kalu gek tando-tando nak laju. Waduh, utak kau tando-tando nak laju. Idak, oi. Mak inilah kehidupan ni. Kadang hitam, kadang putih. Jadi, jangan pernah lupo samo pencipta kito. Yang jahat dak selamonyo jahat. Yang nakal dak selamonyo nakal. Ado masa-masanyo galo idup ni. Jadi mamang la berenti gawe lamo, katek gunonyo lagi. Man dipikir-pikirke katek guno idup mak inilah. Bener, Mang. Ah, denger apo kau ni diomongi oleh Mamang Sabdan tu? Denger aku ni, agek badan kito ni item, kagek jadi putih. Terus walaupun rai jelek, kagek berubah tu lah, ado masanyo. Itulah, Mang Tokak. Ah? Tokak? Yo, serah kau lah. Oi, kamu ni ado-ado bae. Jadi, Mang, la berenti nian apo gawe lamo tu? Dak ngulang lagi? Iyo, Nang, dak lagi nian, la berenti nian, Mamang. Nah, Mang, ilmu kamu tu turunke kami bae, biar kami diseganke wong. Berentilah, Nang, gawe mak itu, mak itu. Mamang yang pernah cak itu bae nyesel. Kalu kamu nak disegani wong, banyak-banyak bebuat baek. Kalu kamu baek samo wong, disegani wong kamu. Kalu kamu baek ke seluruh wong, kamu bakal dihormati wong. Kalu kamu sopan terus menghargoi wong, kamu bakal disegani wong. Ado bener dikit, Mang. Tapi setidaknyo ilmu kamu tu turun ke kami dikit. Ai, Nang, aku dak katek ilmu. Bedoso kamu main-main ilmu mak itu. Madak, Gus, Mamang Sabdan pacak bikin jamu. Ilmu, pekak. Oh, ilmu. Oh iyo, Mang, ajarlah kamu sedikit ilmu, biar pacak disegani wong. Lah, ku omongke, aku dak katek ilmu, aku nang biaso. Apo dio yang kamu kesal dari tadi siru nian ini? Oh, Yai, apo kabar? Lah lamo dak ketemu. Palak bapak, oh, Yai. Aku masih mudo ni kok kato Yai. Beh, lemak nian, Mang, amen sukun digoreng. Apolagi gareng. Beh, lemak nian. Heh. Cubo, Gus, kau unjuk tau kawan kau ni. Dukun, pekak, bukan sukun. Lah, siapo nak jadi dukun, Gus? Bapak kau jadi dukun cabul. Sudah, sudah. Jadi budak ni minta ilmu gawe kau lamo apo nago? Iyo, Bai. Kau tau dewek kan aku dak katek ilmu-ilmu mak itu. Modal jiwa pemberani be. Khas kesatria aku. Nah, Mang, kami cuma minta ajari, Mang, biar jadi cak Mamang. Lah gilo kalu kau nak minta jadi Mamang. Kalu dak katek jari lagi, Mamang. Dah, diam be, Mang. Caro wong pekak. Walaupun pekak dak boleh, itu kan kau. Yo, bener itu. Nah. Tapi kalu soal mak itu aku dak galak ngajari kamu. Tapi amen kamu nak jago diri, aku galak ngajari kamu untuk kebaikan, bukan untuk kejahatan. Yo, dak apo, Mang. Yang penting kami dapat ilmu dari kamu, Mang. Sudah, agek ku ajari. Jadi, kami jadi anak buah kamu, Mang. Nah, kalu cak itu aku dak setuju. Kau jadi anak buah aku. Anggap cak biaso be, tapi kau nurut samo aku. Itu samo be, kau jadike dio anak buah kau. Bukan mak itu, Bai. Aku kan tuo. Kalu budak itu masih kecik. Jadi wajar budak ni harus nurut samo wong tuo. Pacak-pacak lah kau nago, jangan kau bikin hancur be budak beko ni. Tenang be, Bai, aku lah tobat nian. Cayo aku nago. Jadi deal, Mang, kamu ngajar kami. Dah, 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 usah bahasa lagi. Lemak kito solawatan, biar kito dijauhi oleh setan-setan yang menjerumusi kito. Ai, lah tobat nian apo kau nago? Lah ngajak selawat ni. Pacak nian apo kau? No, Bai, kau ngeremehke aku. Cak-cak ini, aku inget samo Allah, Bai. Bukan cak itu, aku terkejut be jingok kau ngajak selawat tibo-tibo ni. Ah, kemarin aku nyingok kau nyambret. Ah, itu kemarin, Bai. Sekarang beda. Kau jingok dak setelan aku ni sekarang? Amen jingok dari penampilan berubah. Dak tau men di balik penampilan. Wah, dak nian, Bai, berubah nian. Cak-cak itulah, katek perubahan aku. Ah, katek-katek, masih ngulang tulah kau tu. Dak nian, Bai, berenti nian aku. Ya baguslah, Nago, men kau ado pikiran cak itu. Dak, Bai, kito lah tuo. Kapan nak sekarang, kapan lagi nak berubah? Bener itu. Jalani be, mano menurut kau baik, jalani. Menurut kau jahat, jauhi. Oh, iyo, Bai, dan itu pasti. Dah, ngomong-ngomong aku duluan nih. Ai, nak kemano, Bay? Ang cepetnyo, kopi be belum habis. Ado gawe dikit nago, biasolah. Idak, Mang, kamu tu peci bukan betopi. Dah pekak, lemak kau diam lah bae. Melok yo urusan wong tuo. Idak, siapo yang melok arisan? Sawo tu. Cak mano bayarnyo? Lain kali amen wong cerito tu, kuping tu deketi. Lajulah, bebala lah kamu beduo. Ah, aku duluan, Goy. Oh, kagek, Bay. Kemano cak banyak gawean ini? Ajak-ajak banyak. Agek ku ajak, mano lokaknyo, eh? Ah, wong Palembang ni ancaknyo, eh. Kemano-mano ado gawe ni. Kau tau dewek lah, Nago. Ya aja lah. Ajak-ajak bae-bae, gek mano lah, Kak? Ah, kecik baconyo. Dah, duluan, eh. Ya, hati-hati bae-bae. Yo. Nak kemano dulu, Yai? Palak kau, Yai. Dah, ngaguk yang pekak ni. Yo, Mang, usah aguk, eh. Lajulah, hati-hati. Yo dah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, balik jugo. Pening palak ngaguk kamu ni. Ajak, Mang. Tolong ajari kami dulu, Mang. Yo, payo, Mang, makan lontong dulu. Lapar aku ni. Yo, kau ni nyetok becak ulah kau, Pak. Awak pekak. Lah, idak, aku ngomong sama Mang, bukan dengan kau. Dah, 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 jangan ribut. Aku galak ngajari kamu, tapi sikok, eh, jangan buat untuk kejahatan. Yo, Mang, aku janji dak bakal untuk kejahatan. Nah, kamu dah diajari kan? Iyo, Mang. Nah, kau jengok kan ado budak situ kan? Oh, ado, Mang. Emang ngapo, Mang? Oh, tegek dio. Lah, uji Mamang untuk kebaikan, bukan kejahatan. Dak apo, itu sesi pertamo. Untuk tes mental kamu. Kuat dak untuk melawan para penjahat? Ya sudah, Mang. Sip. Nah, kau lakuilah. Aku nunggu sini, eh. Teroi, melok aku. Siapo yang jual truk? Melok aku, oi. Nak kemano? Payo, melok, eh. Oi, kau. No, ngapo, Kak? Ado duit dak? Katek duit aku. No, kau ni dak ado katek duit. Katek nian, Kak. Kuperikso, eh, amen ado. Jangan, Kak, jangan diapo-apoi, Kak. Katek nian duit, Kak. Ai, dak ado katek duit. Ado nah 20 untuk beli beras. Dah, alasan kau bae itu tu. Nian, Kak, kasihanilah aku, Kak. Ai, katek-katek kasihan aku samo kau. Sini kelah duit kau tu. Agek kulanjak ke pening kepala bae. Ampun, Kak. Sini kelah. Satu. Iyo, Kak. Ndak, Kak. Nah, makasih. Ikhlas dak? Idak, Kak. Hah? Apo dio? Ikhlas, Kak. Dah, dah, belari lah, agek kulanjak ke kau. Iyo, Kak. Oi, Gus, kan lagi budak. Dah, melok bae kau tu. Oh, duit tu untuk beli telok apo? Cak mano, berhasil dak? Berhasil, Mang. Cuma 20 ribu? Iyo. Jingok, Mang, bagus, negek budak. Dak apo, itu syarat pertamo dio untuk tes mental dio. Apo hubungannyo dengan surat, Mang? Gus, cuma kau yang bisa jelasin samo dio. Dah, Mang, diam ke bae, payah ngomong samo pekak ni. Jangan cak itu, Gus. Cak itu kawan kito. Betul, Mang. Ah, batal betul-betul. Tau idak kau diomongi? Ah, diamilah, Mang. Payah ngomong dengan pekak. Ah, kau itu pekak, bukan aku. Dah, eh, tugas pertamo sudah selesai. Aku nak balik dulu. Agek untuk selanjutnyo aku kompromi ke lagi. Agek dulu bae, Bang, balik. Dah, aku nak balik. Dah, untuk selanjutnyo agek kamu ke rumah bae. Agek ku ajari galo jurus-jurus. Ajak jugo kawan kau yang pekak ni. Nian apo, Bang? Dak apo-apo aku ngajak kawan aku yang pekak ni. Dak apo-apo. Kalu be dio lebih sangar dari kau. Siapo, Mang, nak melok sanggar? Dah, diamlah pekak. Gek ku tangani kau. Nah, Mang, nak minta tangan kamu dio. Aduh, dak katek abis ngaguk kamu. Dah, aku balik dulu, eh. Yo, Mang. Dah, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mang. Balik, Mamang. Selesai. Balik dio, susah ngaguk ibu pekak. Itulah dio balik. Kau pulo, Gus, wong ngomong apo, kau ngomong apo? Nah, kau yang pekak nyalahke aku. Nah, kau ni. Dah, serah kau lah. Nak balik, nak mancing. Melok kalau nak berenang. Nak mancing, bukan berenang. Terima kasih teman-teman telah menonton video kami. Semoga kalian mendapatkan rezeki yang melimpah hari ini. Jangan lupa like, komen,